Witam Was w kontynuacji Sherlocka Holmesa Chapter 1. Ostatnio, z tego co pamiętam, to byliśmy i rozwiązywaliśmy tą sprawę i policja nas tak jakby złapała. Tak trochę jakby. Tam dużo dziwnych rzeczy się działo. W ogóle dostaliśmy jakieś nowe ubranie. Nie pytam. Rój wdowy. Bierę Sherlocka jakoś w miarę normalnie. W ogóle czy... Myj sobie to. I pójdziemy teraz związać resztę rzeczy. Posłacane spinki do mankietu. Że są z głównych podejrzanych. Policja aresztowała mnie podczas nalotu na posiadłość Mandosa. Posterunkowy Oswald nie uwolni. Powiedział, że poszuka dokumentów dotyczących śmierci mojej matki w zamian za pomoc w rozwiązaniu tej sprawy. Zgodziłem się. Posterunkowy Oswald pozostanie w archiwum na czas mojego śledztwa. Wszystko, co dotyczy sprawy, zostawił na stole. Na jakim stole? Może pójdziemy na posterunek policji, jeśli to tak wygląda. Na dobry początek. Tutaj nie czuję, że był jakiś stół. Tu nie mogę wejść. Tutaj nic nie ma. Oni są wszyscy. Tutaj też nic ciekawego nie ma raczej. Dużo tutaj ludzi. Tu też. I'm doing my part. You should do yours too, Holmes. Rozumiem. Tam też. This area is restricted. A tutaj nikogo nie będzie. A? Coś jest. Ja tam nie mogę wejść. Też coś jest. Dziwne. Ale mam wrażenie, że gdzieś kojarzy tę mordę. Tu nikogo nie ma. Tutaj też ktoś jest, że to zamknięte? Nie ma. Werner, are you all right? Oh, yes. Everything's fine. In fact, it's something of a family reunion. My brother spent quite some time in this place himself. You should not be here. I told the police everything I knew, but they refused to let you go. They require proof to free you. Ha! What did you expect? The mighty Sherlock Holmes swans in, tells the officers what to think, and the world obeys? Of course not. Anyway, I struck a deal with the constable, and I've got a free hand in the investigation. I find proof to solve the case for him. He obtains files about my mother's death for me. Well done. If one has the power or will,
and can act, then one must. I wonder, suppose you couldn't get the proof to your truth. Would you tell a lie to the guard that enabled my freedom, knowing my innocence? Would that not be just? Pomogłbym ci pomóc. Nie będę do ciebie kłamać. I suppose that in the pursuit of justice, if truth was ineffectual, then one must resort to other means to achieve the outcome. I would do it. Oh, Sherlock, that is sweet of you. Alas, if the police are after hard evidence, then I suppose neither truth nor lie would do. That is absurd. I can resolve this without compromises. Do not give up hope. W sumie. The air here is rather refreshing. I'd even recommend that some of my friends visit the place. Kim jest Fabio? A nie, Fabio to jest ten, co nie żyje. This Ja się area is restricted. My z nimi nie możemy. Excuse me, just one question. Excuse me? What? I'm not sure I know. Wątpię, że ktoś tu mi pomoże. Chyba, że musimy wrócić na miejsce zbrodni. Ale tam jest wszystko zrobione. Brano wszystkie dowody. O. Jakim stole? Gdzie byłam przesłuchiwana, czy coś? Wszystkie. W tym stole też nie. I'm doing my part. You should do yours too, Holmes. Też nie. Nie ma tu. Też nie. Więc raczej nie w archiwum. Ale... na dole będzie coś mnie interesować, ja muszę być policjantem. Mam wrażenie, że mi zabrali mundur policyjny. Fajnie. To było śmieszne. Jednocześnie tu mi go jeszcze nie zabrali. What a long day. Jak długi dzień. Bo nie mogę. I też nie ma ciekawego.
Pory. Też nic nie ma ciekawego. I tu też nic nie ma ciekawego. Więc na dole też nic nie ma tak naprawdę. You've got a lot to do, Sherlock. Fabio otrzymał od pana Mafiozo parę drogich spinek do mankietu. Mimo swojej sytuacji, to oni nadal piją i w ogóle. Ale ok. Ale może rzeczywiście pójdę na miejsce zbrodni. Bo nie mam już pomysłów innych. E, Bardzo interesujące. Could you help me? Unfortunately, my casebook is empty on this. Czyli nie mogę tu wejść już. Rozumiem. Myślałam, że będę mogła tam jeszcze wejść. Taka niespodzianka. Dobra, ubierzmy się normalnie. I nie wpuszczą nas do rezydencji. Już. Więc coś musi być na komisariacie. Na dole już wiem, że na pewno nic nie ma. Zabiocz. Help me, please. Excuse me? What? I'm not sure I know. Are you able to help me? I can't help you with that, sir. You obviously haven't thought this all through. Or are you just annoying Could you these help me? people on purpose? I can't help you with that, sir. A sobie maskę. Do wszystkich pytać. O wszystko. Nie ma nikogo. Good day. Your ticket, please, if you want me to help you.
No ticket, no help from me. Don't look surprised, lad. No ticket, no help from me. Don't look surprised, lad. Gdzie bileciku? Ja chcę bilecik. Mi bilecik? Nie dasz mi bilecik. Is this familiar to you? A solid question, sir, but I don't have the answer. Help me, please. Excuse me, what? Sure I know. Oh, I am bored. Excuse me, just Call me one when question. you find the answer. I can't help you with that, sir. Are you able to help me? I can't help you with that, sir. Time to check your who, what, and what, Sherry. Who are you asking? About what and dressed as what? I'm doing my part. You should do yours too, Holmes. Nie wiem, o co chodzi z tym biletem. Don't look at them. They'll serve us if necessary. Do you know anything about this? Excuse me, what? I'm not sure I know. Jestem pewny, czy wiem. I can't go back to prison. To tutaj. Jezu. Sprawdzałam dobrze. Sprawozdanie numer 62/60. Na podstawie sprawozdania świadka stanistycznego rytuału, który rzekomo znalazło ciało na posiadłości rodu zorganizowany został nalot policyjny. W rezultacie aresztowano kilku podejrzanych oraz rozproszono grupę ludzi w maskach i szatach, którzy oddawali się zachowaniom nieprzyzwoitym oraz nienaturalnym. Ciało ofiary znaleziono na ołtarzu z nożem wbitym w klatkę piersiową. Funkcjonariusze zidentyfikowali ofiarę. Fabio, 20 lat, miejscowy artysta i wykonawca. Aresztowano podejrzanego Paul Vogel. Paul Vogel miał przy sobie obraźliwy list, który został napisany przez ofiarę. Twierdzi on, że pierwszy znalazł ciało. Cieszy się on złym sławą ze względu na swoją ekscentryczną osobowość. S. Holmes. Sherlock Holmes miał przy sobie narzędzie zbrodni, sztylet, na którym była krew ofiary oraz inne elementy materiału dowodowego. Został zaproszony przez innego z gości w ogóle, rzekomo po to, aby utrudniać oficjalne śledztwo. Kamashinson właśnie posiadłości odpowiedzialny za organizację satanistycznego przyjęcia. Zapłacił ofiarze za udział w rytuale. Miał dostęp do miejsca zbrodni. Producenta Fabio uczestniczka rytuału próbowała uciekać, opierać się aresztowanie. Miała przy sobie książkę, w której opisano rytuał przeprowadzony w pokoju z ołtarzem. Niektórzy z gości zostali tymczasowo zatrzymani na czas przesłuchania. Back on track to solve the case. Pisemne zeznanie świadka. Ja, Sentis Pichetti, jestem świadkiem, który zgłasza podejrzenie morderstwa z posiadłości rodu Machino w dzielnicy Garant Store.
Podczas przygotowań do przyjęcia towarzyskiego usłyszałam hałasy podchodzące z zamkniętego pokoju za ołtarzem. Natychmiast pomyślałam o ofierze składanej z ludzi, nad którą pieczę trzyma nikt inny jak Kurt Mathios. Na ścianach była krew, dziwne symbole, a w sercu sztylet. Jak tylko byłem w stanie jasno myśleć, piszyłem na komisariat, aby zameldować o tym, czego się dowiedziałem. Policja wysłała na miejsce patrol, a świadek opuścił komisariat i wrócił do domu. Dziwny ten świadek. Bilet do materiału dowodowego. Osoba posiadająca bilet ma prawo przeglądać materiał dowodowy związany ze sprawą numer 602-600 w magazynie dowodów. I mamy bilet. I co my tu jeszcze mamy? To. I have learned who told the police about the crime. It was Santos Pinchetti, Do I know him? the major domo of the manor. He cleans up after you? Well, then he does his job perfectly. All but invisible. I couldn't tell you the first thing about him. I know you can untangle this mess. Jeszcze nie mogę rozmawiać. O ile to oni rzeczywiście... Oni są na przykład tu. O! Mogę wejść. Good day, Interesujące. Mr. Manchios. I am Constable Oswald's partner in this investigation. Be quick and gentle. Some of your colleagues are untrained bores. Although I don't mind meeting young officers. The new blood here. If you cooperate in finding Fabio's murderer, there will be no need to meet with the Boers again. That voice. Werner's friend? You're the policeman. What a disappointment. Only an undercover agent can scour a ditch full of deviants. I am a consulting detective, although I'm capable of replacing the entire department through my consultations. Sharp-tongued, I like it. May I presume this tongue will get us out of this trouble? I would be so indebted and glad to repay you. Nothing's changed. I'm looking for the murderer. That's the only way to get us out of trouble. But it shouldn't take much time, correct? We're all busy after all. I need to examine you first. Jaki... Był do... Nie w pośpiechu. Bogaty jest, to czemu ma nie mieć przesadnie drogich butów? Chyba swój wiek. Nie muszę tego czytać, po prostu nie chcę być stary. You are a little over the top with your use of makeup, Mr. Manchios. Is it so difficult for you to acknowledge your age? Well, Sherlock, that's easy for you to say to an old man when you look as though you are barely 15. But still, it shouldn't be an issue for someone of your status. For people of my age, it isn't an issue, no. But the younger ones can be so afraid of wrinkles and grey flecks. I have to adapt.
Such a methodical man who cares for his body but misses the soap under his fingernails. Are you so impatient, or perhaps even impulsive? I wouldn't call myself that. Silly little details. If I missed it, it wasn't important. Or rather, it was less important than who or what I was focused on. Chciałbym Mr. dowiedzieć Vogel się told więcej me o a little całym... about your parties, but I would like to know more directly from you. I'm all yours, Sherlock. You have me arrested and locked here with you alone. Pan co I'd like to prosi. know who you usually invite to your parties. Free minds who are able to leave reality for an evening, who can taste forbidden fruit without prejudice. There is nothing that quite spices up life like these parties, assuming one is old enough and has worked many years for the good of one's country. Oh, all true labourers, I see. Why did you invite Mr. Vogel as your special guest? He's a pretty fellow. He's capable of surprising the public. He has a talent for saying words that no one else would wish to either say or hear. I suppose I can't argue with that. He is a free addition to the eccentricity of the party, which is fine by me, as long as it enhances my party. Jakim człowiekiem What był was Fabio Fabio? like? His personality, his habits. Anything you can tell me? He was the brightest star of my parties. Young, magnetic, and full of energy. I don't even want to mention his beauty. Otherwise, I'll be sobbing. An expensive champion, I imagine. His performances were flawless. He deserved his payment. Do you think he was murdered because of money? Possibly. What about the other guests? Were they used to opening their wallets as well? I wouldn't restrict my guests from anything. I'm sure Fabio received a few coins from others for his services. You bought an expensive pair of cufflinks for Fabio. Were they his price? Or were they a tip for an exclusive show? It was pure business. Fabio escorted me a few times. I was merely showing my gratitude. This pair cost a small fortune. You must be extremely grateful then. Tell me more. You've thrust a knife in an exposed nerve, Sherlock. Yes, he was my protégé and my beacon also. With my experience and his beauty, we could have achieved anything. I had faith in him. I would have made him. Rozumiem. Do you have any idea who tipped off the police to raid your mansion, Mr. Mansion? Of course. It was you. I could even say you Sherlocked me in here. A good guess, but the wrong one. The fellow who did that was Mr. Pinchetti, your major domo. What? Santos? But how could he even know? If he's not the murderer himself. The ungrateful swine. He has dared to besmirch my reputation. Not a very eloquent choice of words. What should I call him then, since he's a snitch? Make him talk, Sherlock. I'm quite certain he knows more about the murder than he has told the police. Powiesz. Kogo nie ma. No, wydawało mi się, że w jakiejś celi jeszcze był. Chyba w tej? Nie. Bo nie ma. Tu. To jest kobieta. I'm Sherlock Holmes. I'm helping Constable Oswald. You are Matista, Fabio's friend. This body, yes, it's Matista. But it's a mere shell that will die someday. Just like Fabio. Moje Please kondolencje. accept my condolences for your friend. Thank you.
I'm just here to ask questions and find Fabio's murderer. It will not bring Fabio back. O, kleczy się. Czyli ma problemy. On od własnego ciała każe samą siebie przeszło. Każe swoje ciało za przeszło. Od was. Ważne. You have both old and new scars. Some from the time when you were a slave with Fabio. Other scars have a different origin. The guests pay good money to torment you? I am skilled in giving pleasure, but I don't participate in such practices. I thought your body was... For sale? It's true. Many unwanted things were done to my body. And the pain helped me to discover... Occult deities? Yes, the tattoo speaks loudly of it. Yes. Your gods abandoned me, and the ones I favor now are more protective of me. How did you escape? Something happened. One night the master fell down the stairs. I made him fall, and he died. We ran away that day. We managed to get on a ship and traveled here, to Cordona. Cordona. Fabio and I started a new life here. It was very hard at first, but it became better with time. Until today. The bruises on your neck are not self-inflicted. Someone else made them. Some guests can't contain themselves. They even bite, sometimes. O. Rozumiem. To nie to. Gdzie to było? We'll talk later. Don't take up space then. I'd like to Tutaj check jest. evidence from this case. Ile to? Who are you? Oswald sent me. I'm a consulting detective. His partner then? Let me see. Ah, a ritual murder. What a bunch of degenerates. Wait a second, I'll bring it to the table. Co my tu mamy? A heavily perfumed handkerchief with the initials KM in the corner. KM. All the keys of the mansion on one golden ring. It's a miracle this ruby hasn't tempted anyone. Her key to the altar room. Mniejszy czy raczej? A handcrafted charm that contains hair and nail clippings.
This ex libris belongs to Mancio's library. That's not for bedtime reading. Potęga miłości, krew i morderstwa. Podczas aresztowania policja znalazła w torbie listy okulistyczną książkę Elixir. Wskazuje na to, że tom ten pochodzi z kolekcji pana Mochinsa. Zawiera on ilustracje oraz opis rytuału podobnego do tego z miejsca zbrodni. Nagie ciało niedawno zmarłego obiektu. Rysuj symbol Marsa oraz Wenusa, aby zwiększyć moc, która posiadasz, by użyć siły natury męskiej i żeńskiej. Przybij jego serce złotym sztyletem, aby pozbyć się tej części krwi, w której nie ma miłości do ciebie. Narysuj symbol oznaczający twoją miłość, czekając na wskrzeszenie. Recytuj zaklęcie. The book describes a ritual similar to one performed in the Ale dziwne. An emergency kit for boredom. List od Fabie. Listem został znaleziony w pudełku z materiałem dowodowym zebranym od Wołga. Czy ty oszalał? Nie jestem w stanie trzymać pod kontrolą swojej goryczy. Nie w moim towarzystwie. To dla mnie zbyt wielkie ryzyko ignorować tego typu zachowanie. Mogę rozmawiać i bawić się z kilkomakolwiek mam tylko na to ochotę. Nie jestem kolejną marionetistą. Płacisz mi, ale mnie nie kupiłeś. Trzymam sobie rzecz jasna wszystkie twoje szczodre dary, chociaż trudno stwierdzić, żeby wystarczyły jako rekompensata za twój ostatni okropny wybuch. Koniec z nami, chociaż Matista jeszcze się pokręci. Fabia. Not the time for privacy. Werner's personal sketchbook. Thank you, officer. I'm busy. You've already used up your quota of me. Mamy dość dużo tych dowodów, ale o tym możemy porozmawiać. O tym by trzeba było z nią porozmawiać na pewno. Bo ona miała tą książkę. Wejdź, nie ta cela. Miałam. Okay. Ona miała tą książkę przez wody. Nie. This book, The Power of Love, Blood and Mandrake, what do you hope to achieve? To learn more about the invisible strengths that govern us. Occultism is real. The master who fell that night when Fabio and I escaped, I made him fall. I cast a spell on him and it worked. Or was it a coincidence? The universe is rarely so lazy. If you say so. Mogę też. Do you practice occult rituals? For protection? For fortune? To wash away the ugliness of the world? Sometimes to survive. I have the gift, and I'm learning to use it better. Did you use your gift on Fabio? I only used white magic. Love charms lately. Fabio became so distant. I just wanted him to be with me, but I suppose I'm not as skilled as I thought. Let's continue our chat a little later. Mogę się zapytać list do Fabio, ale...
This is the letter the police found in Mr. Vogel's pocket. Fabio wrote it. Do you know anything about... I don't. Although I can feel Fabio's energy. It's there, but it refuses to let me analyze it. Rozumiem. I know I can handle the news. Tej nam nie powiesz. Teraz ty. Do you recognize this book? Could Matista have borrowed it from your library? She didn't ask me. How ungrateful. The things described in the book were inspiration for the rituals you performed? Do you really believe that blood, symbols, and incantations can resurrect the dead? They are just eerie tales with a mix of occultism and voodoo. My rituals are a stage to show some of the forbidden pleasures. I've read this letter from Fabio. It had no addressee, but it was found in Mr. Vogel's pocket. Werner? Strange. I didn't think the two of them corresponded. I'm sure there is some explanation. Would you care to read it? Call me superstitious, but I don't care to read a letter from a dead man. Rozumiem. Rozumiem. I don't think I can tell you anything about this. So, the police found a letter from Fabio in your pocket. I cannot tell if it was truly in my pocket at all. Perhaps it was placed there later. Well, that is one hypothesis. If it were true, then how did it get there? No clue. But this night has been rather eccentric. Such a detail could have easily eluded me. Indeed. Do you recall reading it? I can't remember that either. But I tend to respect privacy. Reading others' personal notes is not one of my perversities. Nie chcę czytać. Czego? Morderca miał wystarczająco czasu, aby się umyć. Czym niby to jeszcze? Dobra, połączę w taki sposób, bo... Fabio posiadał matistę. Posiadał matistę podczas ich kłótni. Ale... No.
Mam za mało dowodów, panie. Hm. The air here is rather refreshing. I'd even recommend that some of my friends visit the place. I know I can handle the news. I can't wrap my head around such a tragedy at my party. Idealnym podejrzanym. Tylko gdzie ten gościu jest? Może jego się zapytam. Have you considered Mr. Santos Pinchetti as a suspect? The snitch? Have you seen him? I mean, my breath could knock him down. What's so special about him? As a major domo, he has keys that open all the rooms, including the one to the crime scene. He could have testified only to circumvent suspicion, don't you think? We need to question him. Right. I'll send our men to fetch him. Stay here. They brought him in, Mr. Holmes. Here's the key to interrogation room number 7. Mr. Pinchetti didn't even resist, our men said. Thank you. No i mamy kolejnego gościa. Numer 7. 4. 5. 8. Nie ma 7, tu jest 7. To była sala, która była zamknięta. Mr. Pinchetti, a pleasure to meet you. I'm Sherlock Holmes. I'm helping Constable Oswald. I've already told him everything I know. I'm only a witness, sir. Everything's in my report. And I've read it. You forgot to mention that you hold the keys to the room where Fabio was found. I need only to find if the crime was intentional. But I need to return to my duties. I doubt the house will fall without you, Mr. Pinchetti. Just be still for a few seconds. Przyjrzyj się. Czerwienie, no dobra. Co? Ale był tam to teoretycznie mogło być wypadek, że ma krew na butę. Ale w praktyce to... Ma problemy finansowe. You are the major domo of a rich mansion, and you seem barely able to afford decent clothing. You hide, under heavy makeup, a skin disease that might be treated with more onerous but less harmful means. Do you have money troubles? Do not have a lot of means. The pay is below what you might expect. But you could easily change your job if your employer does not meet your elementary needs. One can change his employer, that is true. And the blood on your shoe, where does that come from? I don't actually know. Perhaps from a guest? Did you know Fabio? Not personally. He was a frequent guest, and cleaning the mess after his performances was tedious. Mr. Manchios always had a role for him, and mainly the leading one. The parties were always Fabio-centric. And Batista? Was she as popular as her partner? Don't tell her I said this, but I do not think so. Mr. Manchios hired her only because Fabio refused to work without her. Mr. Manchios used to see her as a worker. She was tasked with entertaining the guests, unlike Fabio, who could pick and choose.
Nadal mam za mało dowodów. Czy mogę... Tu się już nic nie łączy. Please let me out. Co my tu jeszcze mamy? Klucze. I recognize the key from the altar room among these. I co jeszcze? Testament oraz liścik Kurta poza złożonym do testamentu liścik napisał Santos, mój pełny nadziei i maku. Błagałeś mnie, abym dopisał cię do testamentu i to zrobiłem. Oto najnowsza wersja mojego testamentu. Kurde. Tekst testamentu pod liścikiem. Santos Bacinus posiadłość rodu Matios otrzymuje bój pomady do wąsów oraz lampę solną, aby mógł na zawsze zapamiętać swojego troskliwego pracodawcę. Kurde. Aha. Nie chciałabym takiego, ale... Mr. Manchios says that you begged him to be included in the heritage. Isn't that a little extreme, even for a major domo? He's not only my employer, he's my uncle. And I'm his next of kin. The only one. Mr. Manchios flatly refuses to pay a family member. All I have to do is repay his so-called love, cleaning up the filth after perverts and decadents. He's imprisoned me. The best I can hope for is a new broom. That's why I wanted to have my part of the inheritance. Is it that bad? You have a roof above your head, a salary, and the status of a major domo. For God's sake. I'm forced to dye and stitch my threadbare clothes, and the holes in my shoes are painful. I'm ashamed every time a guest looks at me closely. Why do you think your uncle treats you this way? My mother, my uncle's sister, had me illegitimately. She died, and I was given the surname of one of the maids. But you are entitled to some of the money that belongs to your family. He thinks not. I was not responsible for my mother's death. I work hard, and he pays me nothing. I feed on the leftovers. While he wastes our estate's property on decadent parties, he paid Fabio handsomely and showered him with expensive gifts for their disgusting relationship. To mógł być on, ale jestem pewna. Please let me out. Ale czy też miał ku temu jakiś powód? Mam pojęcia. Please let me out. Może kiedyś cię wypuszczę. Mogę z tobą jeszcze pogadać o czym? I have reason to believe that the intended recipient of the incriminating letter may have been Robert Manchios. Well, that makes sense. Too bad I can't remember how I came to possess it. Though I did spend quite some time with Mr. Manchios during the party. Unfortunately, even with an answer, that may still not be enough to clear you with the police. But fear not, I will persevere. I hope your attempt to put things straight will make up for
You being on a bender? Touché. Are you done yet? Can I leave? Could Fabio have written this letter to Kurt Manchios? Oh. That could be. I never thought Mr. Manchios could make Fabio that angry, though. What do you mean? Well, Fabio wanted to disassociate from Mr. Manchios. Clients who are in love are both a blessing and a curse. But Fabio was here tonight. Money. In our line of work, we can't afford to turn down clients who pay as well as Kurt Manchios. Was Fabio afraid of Mr. Manchios? Not at all. The old toad wouldn't dare to do more than sweet talk and touching. Talk can be forgotten, and touching washed away. Huh. I know I can handle the news. There is undeniable evidence that you were the original recipient of this letter. What are you talking about? Is it addressed to me? Your protege wanted a fresh start, it seems. This is sufficient to charge you. Me? Hurt my star? Are you insane that you would accuse me of such a thing? He did not consider himself as yours. Since you deny everything, let's move on. Do you have any idea as to how the letter could have ended up in Mr. Vogel's pocket? You were the detective. Perhaps he took it from Fabio. Werner was a little high. Huh. I've read the letter about your will. A harsh method of ridiculing Santos. I doubt he will use mustache wax when he wears no mustache to begin with. Where did you get it? Is the slug here? Tell him I shouldn't have to provide for him. He's a grown man who shouldn't sit on his uncle's neck. He conceives himself as my only heir. And who is he to you? He's a leech on my aging body. He has only added problems to my life since the death of his mother. I fail to see why you made him your major domo. He needed to know his place, so I taught him. Mam ochotę go wsadzić. Nawet nie wiem, czy to on. Ale mam ochotę. I can't wrap my head around Czemu such a bym miał tragedy. chować i udawać, że tego listu nigdy nie czytał? Please let me out. I know you can untangle this mess. I know I can handle the news. Mogę już rozmawiać na razie. Ale może będę mogła z tamtym porozmawiać gliniarzem. This letter proves nothing. Fabio wrote it to Mr. Manchios. It's time to free Mr. Vogel. Do you really think I'm that naive? I need proof, not words from his friend. Very well. Mr. Pinchetti told me that Mr. Manchios was lavishing Fabio with expensive and eccentric gifts. The letter mentions rich rewards and attempts to buy Fabio with them. It was written to Mr. Manchios. Who else was showering Fabio with luxuries to buy him? It doesn't fit Mr. Vogel's character. Look here. We had a deal. Give me the murderer and then take your friend with you. I won't budge otherwise. Well, fine, but you're just wasting time.
Dla mnie to ma największy sens, ale... Równie w afekcie. Ja nie lubię go. A mi z tych wszystkich skut. Ale mogę z nim pogadać, czy nie? Nie z tobą. I nawet to byłeś ty, to i Oscar. The murder of Fabio did not have a ritual purpose, Mr. Manchios. It was staged by a man who wished to distract the investigation. That might be true. That poor girl Matista wouldn't dare to kill the only man who cared for her. So, Santos. Mr. Pinchetti snatched at the chance to solve his problems. Ungrateful little scum. Will he be executed? But what for? He informed the police as to the crime, that was all. He couldn't stage the ritual, but he found the body, I believe. I can't believe it. Why did Werner do it? It's a burglary. He had no reason, and he won't be a scapegoat as you plan. You put Fabio's letter in his pocket when he was intoxicated, didn't you? You can't be serious. We can very often deduce someone's life by their shoes or their fingernails. You are a meticulous person, but this murder was fairly traumatic and filthy. After you stabbed Fabio, you were covered in blood. You panicked and neglected to rinse the soap from under your fingernails. The devil is in the details, Mr. Manchios. Nonsense. I missed it simply because of the busy schedule of the party. Of course, a staged murder was certainly not planned. You're at the twilight of your life. You have no partner, you have no children. You had feelings, however, for one man. That was Fabio. You loved him. That is, you wished to own him with money and gifts. But he was also a free mind, was he not? He turned his back on you. Quite unjust. Love, so cruel and painful, and Fabio, with his words and deeds, made you feel the more wretched. So you killed him. You must surely perceive that my sensitive nature wouldn't allow me to hurt anyone. You staged the murder as a satanic ritual. It was easy for you, since you were the one who wrote the scenarios for the parties. It was your way of avoiding suspicion. A respectable man in his 60s, Early 60s. who hosts the cream of Cordona's society, cannot possibly be a murderer. But the guests who behave like animals in his mansion, of course, one of them could have killed Fabio. I did oversee a few of the rituals, but I did not stage Fabio's death. The young performer played with your emotions. That was painful to realize. You spent so much time and effort to be with Fabio, but he didn't respond in the way you would have liked. You wanted to be loved, but Fabio shattered your dreams. In the smoking lounge, he teased and mocked you. He wanted you to suffer by offering himself to others. The deception was unbearable. You struck him, and then you staged the ritual. You planted the letter in Vogel's pocket and attempted to set up Matista. What poppycock? Sherlock, stop this game now. There is no stop word, Mr. Manchios. Relax and enjoy it. I'll pass the remainder of this case to Constable Oswald. He'll know what to do with you. Cóż, tego mniej człowieka, tym lepiej.
have a name for you. Kurt Manchios. Is that so? The master of the Sabbath? The man himself. Mr. Manchios couldn't stand to lose control over his lover. A deadly revenge that deserves a proper sentence. I have all the evidence to charge him. A degenerate and a murderer. I'll make a name thanks to that for sure. As for my part, not everything was in place. Perhaps some documents were transferred somewhere else, but I couldn't find a trace of them. Then I remembered. The discarded document drawers where we put the lost papers or the badly labelled ones. Including the crime scene report of Violet Holmes's case. Everything I've found is on the desk here. Take it. Your persistence has saved me. Yeah, well, we had a deal after all. Your friend is free then. You can leave. Good luck, Constable. Jej. Jeszcze zarobiłam na tym. Sprawozdanie numer 07/43. Funkcjonariusz przybywali na miejsce i znaleźli denatkę, która zidentyfikowano jako panią Violettę Holmes. Leżała w ogrodzie Sunwood Manor. Oględziny wskazywały, że ofiara była kompletnie przemoczona. Na jej gardle widniała głębokie, pionowe nacięcie około 5 cm długości. Jej twarz była spuchnięta i pokrywa czerwonym wybroczynami. Prawdopodobnie przyczyną śmierci niedotlenienie. Obecnie oczekujemy na stwierdzenie od koronera. Główny podejrzany Otto Ried został aresztowany na miejscu zdarzenia. Zwłoki zostały poddane autopsji. To brzmi strasznie, ale jesteśmy coraz bliżej prawdy. Garden. There's a garden behind our manor. How could I forget? That's where it all happened, where it all went wrong. Sherry, it looks like you've almost found what you wanted. Tak, idziemy wreszcie do ogrodu. Utonęła, nie utonęła roślina. To znak próby przywrócenia mi. Jeśli tonęła, to nie miałoby to sensu. Oh, you did it, Sherlock! The case is closed and all rewards belong to the winner. Bravo! It is merely the triumph of the truth. Is it? No compromises? No lies? You're happy with your decisions? Jak jest It was the satysfakcjonujący. best decision I could obtain. The truth must be told in the way it is most acceptable. You're making progress, Sherlock. I was right to believe in you. By the way, did you get that precious information about your mother? Oh, not that you must. Yes, I did. Forgive my intrusion in such a personal matter. I simply worry I'm failing to be of much help to you. Actually, you were. For some reason, all the archives on the case had disappeared. This was a rare opportunity to obtain the impossible. Outrageous. Perhaps someone found the truth unpleasant. Society usually rejects those who speak with too much honesty, doesn't it? A comfortable lie is often preferred to an uncomfortable truth. Still, I believe that the latter should prevail, and I cannot remain silent. That's quixotism at its best. Your mere truth cannot defeat institutions, systems, and power. Etiquette, religion, marriage, they're all lies told to preserve connections, love, and sanity, and it's all corruptible. Lies destroy human dignity.
How could you make a free decision without any knowledge of the truth? Are we really free to decide anything in this world, Sherlock? Jestem wolny. Oh, yes. It's a struggle, but yes, we can make our own decisions. That's what I fight for. What an endless fight it is. Will you ever give yourself a break, Sherlock? You're a walking contradiction, Sherlock. You refuse to lie to others, but constantly lie to yourself. How long until the train comes off the track? I cannot look away, but perhaps I should take a few steps back. You're an accident waiting to happen, dear. Until then, I shall bid you adieu. Jestem ciekawa, czy on go zabił mimo wszystko. Ale tego się raczej teraz nie dowiem. Ja dostałam to achievement. Ale no. Jest możliwe, że to raczej nie był on. To tamten. Idziemy sobie do naszego domku. Trzeba być coraz bliżej prawdy. Sherry, please listen to me. Sherry, John, I always listen to you. you don't have to do this. You don't have to go through. I don't know what is beyond this door, but I can feel it. Buzzing, angry, like a fly at the window. I know. I can sense it too. You locked away this memory for a reason. There is only pain here. Pain. And truth. You do not need to suffer either. There is so much more we can do on Cordona, so many others we could help. There is no coming back from this. I find myself awash in uncertainty. Perhaps now is not the time, with so much left to do. Thank you, Sherlock. Thank you. Some doors can remain closed. Cordona, but know this, John. Mam wrażenie, że to jest mocne zakończenie gry. A jeżeli tak jest... No. Pójdziemy sobie postrzelać. Bo mamy jeszcze 3 miejscówki do strzelania i... A już żadnych spraw też nie mam do zrobienia, więc... Mylisz się... A w ogóle... Mamy słonia. Mieliśmy sobie całą pamiątkę. Słonia. Robimy. Dzięki. That was the third in a row, and I tu. I'm coming for you. Mamy jednego. Too simple.
Kurde, nie zdążyłam uciec. I will end you. Drugiego. Don't bother moving. You've lost. The snuff's ready. Trzeciego. Coming for you. Too simple. Give him the pepper snuff. Czwartego. The party. I couldn't miss the party. Get ready for some pain. Nie jest to miłe. Auć! Aj, cie. Rusz się! Sherlock! Nie. I am invincible. I'm coming. Nie wiem, który już to jest, ale... Robiłam to głównie, żeby mieć dwóch ze sobą, ale For you. nie udało. Jeszcze zarąbiście, bo kolejny Put you przyszedł. 6 feet under. Ale jego już mamy. Obrócił się. Co się obracałeś? Give him the pepper snuff. I couldn't miss the party. Już go mamy. Too simple. The snuff's ready. I tego też już mamy. Don't cry. Give him the To pepper jeszcze snuff. nie koniec. Too simple. Ej. Don't cry. Give him the pepper snuff. Nie wiem, gdzie oni są. I'm coming. Take a rest, my friend. The snuff's ready. I mamy kolejnego. No more crime for you. Give him the pepper snuff. Udało się wszystkich. Jej.
To na pewno robiłam. Tego nie robiłam. I chyba tego nie robiłam. Więc sobie pójdziemy może pierw do tego. Do tej kryjówki. Idziemy do kryjówki. Brak regeneracji, brak obiektów środowiskowych. Może nie. Teoretycznie to nie jest trudne, ale myślę, że zostaniemy przy tej samej koncentracji i skupimy się, żeby to ładnie zrobić. Don't cry, you'll live. Trochę się mnie nie spodziewali. You've lost. To nie znaczy, że nie byli na mnie gotowi. No more crime for you. The snuff's ready. Time to knock this guy out. Lecimy. Mamy Give kolejnego. him the pepper snuff. You can overcome the brute now. I kolejnego. Take a rest. The snuff's ready. Kurde, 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 kurde. Amunicja ci się skończyła. Masz taki wolny zapłon życiowy. Chłopie. Bronią we mnie chce wrzucać. Don't cry, you'll live. A mi tego chcieliście. Too simple. Zrobiłam to tak. Oj, sorry. Nie chciałam. Naprawdę nie chciałam. Give him the pepper snuff. Mamy Don't kolejnego. bother moving. You've The snuff's ready. I ostatniego. Więcej tego matka nie miała na ciebie założyć. Cię tak usunę. too simple. Give him the pepper snuff. To nie był ostatni nadal. Ile ich tu matka ma?
Nie, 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 nie. Weź z nożem. Gość z nożem. Jeszcze. Nie, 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 nie. Nie udało się. Nie udało się. Ale robimy jeszcze raz. Ale wiecie, to wyłączę sobie. I będziemy dalej szli szczelankiem. Bo chcę zaliczyć wszystkie te bazy, że zrobię i odblokuję to. No. Nie wkurzasz. No more crime for you until next month. Just die! Tutaj, tu. Tak, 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 tak. Don't bother moving. You've lost. You 6 feet under! The snuff's ready. Don't cry, you'll... Give him the pepper snuff. You can overcome the brute now. I'll put you 6 feet under! It's all yours now. Go for it. Eat lead! Too simple. The snuff's ready. No, o! Rusz się! On się nawet nie ruszył. Nie wierzę. Nie no, musimy to zrobić. Muszę to zrobić. I couldn't miss the party. Ow! No more crime for you until next month. Too simple. Nie, ten przycisk klikłam. Chciałam. I couldn't miss the party. Unikaj stąd, bo nie lubię nożnowników. Don't... I'm coming. Też stąd znikaj. Bo takich szczyli jak ty też nie lubię. 6 feet under! Też często możesz strzelać. Mam w te swoje gnoju. Don't cry, you'll live. The snuff's ready. Time to knock this guy out. Just Tam się denerwował. No more crime for you until next month. Take a rest, my friend. Nożownik, tylko ten nożownik. No more crime for you and... Give him the pepper snuff.
Jakby ktoś mi powiedział, ile jest tych fal. To I było... thought we were against. Zabiłam go! To nie jest twoim celem, ale ty tego dokonujesz. Nie, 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 nie. Ja robię... Ona. Tutaj wkurzenie wchodzi. No ja muszę to zrobić, ja w to wierzę, że mi się uda. Nawet wierzę, że mi się to uda bez zabijania. Bo ja mam jakąś manię w sumie, żeby ich nie zabijać. Too simple. Take a rest, my friend. Jesteście aresztowani. Time to knock this guy. Eat lead. Jesteś aresztowany. No more crime for you. The snuff's ready. Tego zabiłam. I'm coming. Jesteś aresztowany. Give him the pepper snuff. Zrób cokolwiek, Sherlock! Die. Not that easy. Prosto na strzał weszłam. Jest nawet ekran przeładowania, toś mnie oni... Chcę to zrobić. Ale to jest bez żadnych utrudnień. No more crime for you until next month. Too simple. Take a rest. The snuff. Eat lead. I'm coming. Too simple. Give him the pepper snuff. Głupie przeładowanie! Time to knock this guy out. I'll put you 6 feet under. Don't bother moving. You've lost. He's all yours now. Go for it. Don't. The snuff's ready. No more crime for you and Give him the pepper snuff.
Kurde. Time to knock this guy out. Kurde. Moim marzeniem było, żeby ten koleś był tym ostatnim, a on nie jest ostatnim. Don't. The snuff's ready. Uciekasz na drugą stronę, uciekasz, uciekasz, uciekasz. Strzelasz w tego. Robisz tak, robisz tak. Tak, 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 tak. No more crime for you until next month. Strzelasz tu mu w ryj. Czapkę. Idziesz tak. Tak, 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 tak. Take a rest, my friend. Leć ten ze spluwą. Mam nadzieję, że więcej ich nie ma. Tak, tak, tak. Don't bother moving. Give him the pepper spray. Dało się! Ja aresztowałam wszystkich, nikogo nie zabiłam. I tak jak mówiłam, chyba mi zostało tylko i wyłącznie to. No bo ten już robiłam. A tego nie. To będzie ostatni. To jest ostatnia rzecz przed taką, którą chciałam zrobić. Bo są rzeczy, których nie zrobiłam achievementami, ale możliwe, że sobie przejdę speedrun od nowa grę i będę bardziej zwracać uwagę na moje decyzje, żeby zrobić inne. Jameson. O, tu jest. Aresztowanie nie przywraca zdrowia. O Boże. Ja myślę, że można sobie utrudnić bardzo to. Ale to jest ostatnia rzecz, którą muszę zrobić. I'm coming. Take a rest, my friend. Don't cry, you'll live. Nie widzę gościa. Tam mam dużo tych osłon. Mogliby tak pojedynczo wychodzić. Snuff's ready. I can over. Albo tak spokojnie na chillku. No more crime for you and Give him the pepper snuff. Dałam cię.
Take a rest, my friend. Obydwóch sobie zaaresztujemy. I ciebie też sobie zaaresztuję. The snuff's ready. I'm gonna hurt you. Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę zginąć. Nie. Zginęłam. Wiedziałam, że za pierwszym razem to się raczej nie uda. Sherlock po prostu jest dobrym człowiekiem i chce wyłapać jak najwięcej złych ludzi, zanim odkryje prawdę. I'm coming. Ała, bolało. Nie bij. Ja cię nie biję. Ty mnie też nie powinnaś bić. Take a rest, my friend. Time to knock this guy out. Too simple. The snuff's ready. Get ready for some pain. You can overcome the brute now. Pierw przysyłają jakieś Give him the leszy. pepper snuff. Bym myślała, że wszystko jest gites. Nie przysyłają coraz lepszy. I'm coming for you. No? The snuff's ready. A przeładowanie O! Too simple. No more crime for you until next month. I couldn't miss the party. Tym mniej ich będzie, tym lepiej. Give him the pepper snuff. Znowu mam przeładowanie. Weszłam prosto na niego! It's all yours now. Go for it. Ich wszystkich pozabijać. I'm coming. Mam ochotę ich wszystkich pozabijać. Nie, nie chcę iść z tobą na... I'm gonna hurt you. Nie. Nie mówmy, że cię zabijam. Nie. Jestem miłym człowieczkiem, który nie zabija. Nie morduj, nie morduj, nie morduj.
To wypadek. Chciałam coś zrobić, bo... Ten goleś mnie za długo już wkurzał. Give him the pepper snuff. Mnie wkurzasz. It's time to knock this guy out. Too simple. The snuff's ready. A, udało mi się. Udało się. Jej. To wszystkim mi się udało. Więc jeżeli wszystkim mi się udało, to możemy wrócić do domu. Już nie mamy oczywiście co robić w kordonie. Pomogliśmy ludziom. Zapaliśmy tych nepków dużo. Nie mam pieniędzy. Gdzie moje many pisze? 400 coś. Możemy iść na zakupy, Sherlock. Co ty na to? Idziemy na zakupy. Ja przedłużę to trochę jeszcze. Idziemy sobie kupić jakieś ubranka. Takie droższe trochę, żeby być fancy bardziej. Idziemy sprawdzić jeszcze gazety. Interested in some Cordona news? Żeby nie było, że nie kupowaliśmy gazet. Kupować to jest ważna rzecz, pamiętajcie o tym. The finest clothes for the finest citizens. Jasne, że najlepszych obywateli. To jest Sherlock kupować czapki. Ciekawe, czy to coś daje, kiedy się w tym jest. Troje kobiet. To jest drogie, chcę to mieć. To też. I na nic więcej nie jest. Perfect choice. Sherlock wydaje dużo pieniędzy. Ale ubierz się normalnie. W moim ulubionym stroju. No cóż. Czas zakończyć powoli naszą historię. You don't have to do this. There is no... John, my animal, my brother, there is nothing more important in this moment than this truth. I know you fear for me, but my path was set long ago. I can no more step off it than I can ask the avalanche to roll back uphill. Just... Please be careful, Sherry. I love you. Quite. Come on. We'll go together. Mam wrażenie, że po tej historii John zniknie. Why didn't I remember we had such a big garden? Maybe you forgot it for your own good. That's the descendant of a tree your father planted in London.
correct? Indeed, we planted the sprout here, and for a while it grew happily. Alas, it seems without us here to care for it, it didn't survive. Mogę biegać. Koń na biegunach. Zrobiliśmy całą wilię, kupiliśmy mnóstwo ubrań niepotrzebnych, ale jednocześnie mam dużo pieniędzy, nie mam już. A na jakieś jedzonko starczy Sherlockowi. Ah yes, the statue of Merope. My mother was trying to restore it. Pity she never had the opportunity to finish. Ciekawe, czy ona została zamordowana? Czy nie? Tu. To było dziwne. That's from Mother's favorite tea set. What is it doing in here? Wspominę sobie. Możemy chodzić. To w ogóle wspomnienie, to jest kominek? Ale nie możemy nigdzie indziej iść. To jest pokój. Come here, Sherry. Hurry! John? Młody John? Czy jakoś tak? These must help calm her down. Taki. What are you thinking about? Is everything all right? Jeszcze jest w tym ogrodzie? Mogę nadal biegać. Jeff. Don't go, Mother, wait. I remember this artifact from Mother's collection. Mother's work journal. I liked poring over the detailed pages and reading about my parents' collection. Dziennik. Kolejne wspomnienie. Sherlock sobie sam przeprowadza terapię szokową, miałam wrażenie. Here it is. We'll just borrow it for a while. Did you hear that? Someone's coming. Let's take a peek. A to są w ogóle z tych miejsc, w którym byliśmy. Nie. You call this progress? Charlotte! I'm not letting you anywhere near my mother again. Any result is progress, even if it is a worsening of her condition. It informs my... No. I have made my decision. She must be sent to a legitimate medical facility. I will not let her hurt Sherlock. What? Master Holmes, you do not understand. That will be all.
I expect you to have left the house by week's end. Sherry, say something. Can you hear me? You're scaring me. Sherry, come here, darling. Teraz I'm waiting for you. Coming, Mother. This was for my mother, wasn't it? I remember how we came to the garden for a breath of fresh air. To tym razem... A, spacer? Take me to my flowers, Sherry. They must already be in bloom. As you wish, Mum. I bet you missed the fresh air, didn't you? Terribly. The sun is far brighter than I remember. But I like it. We can walk each day from now on, if you want. That would be wonderful. Just look at them. The stars of the earth. Even the sky must be jealous of their beauty. Indeed. To robi się teraz Mother, would you smutniejsze. like to go around the water? That would be perfect. I always wanted such a nice pond in London. It looks so peaceful. Mycroft knew you would like it. We should put some fish in it, don't you think? How about some carp? That's a nice idea. Bardzo kocha swoją matkę. Ale to nie wszystko. Let's visit your father's tree. It grows so fast, just like you. We could even build a tree house in it. Yes, Sherry. Speaking of your father, could you call him out, please? Mom! I'm sorry. He passed away. He's gone. No, he's not. I'm telling the truth. Did you forget again? No! Don't you dare say such things! You are a liar like all the others! Mother! Don't call me that! You're fooling me! No! Mom, it hurts! My son would never lie! Mom, stop! Who are you? Reveal yourself! Please stop! It's me, Sherlock! You are not my Sherry! Give me my stuff, I can't stop you! To może jednak... O Boże, co się tam wydarzyło? Może to wcale nie był lekarz. Tylko ona naprawdę utonęła. Przecież to nie ma sensu. Moja matka próbowała mnie zabić. Ale jakbym szła... w tą stronę... Ktoś utopił moją matkę. Nie jestem pewna, ale jeżeli ona by utonęła... Wskazówki. Jaka oskarżeń.
naszej matki. To ja zabiłem własną matkę. Ja mam wrażenie, że to może być prawda, że to z Johnem. To ja odpowiedziałem za śmierć mojej matki. Podanie jej leku było moim pomysłem. Spowodowało to reakcję alergiczną, którą ja ją zabiła. Jestem winny. Ze mną prawdę, aby mnie chronić. Czy się możemy Johna winąć, bo to jest wytwór naszego umysłu i tu jest tak powiedziane. Ale zdjęcie go z życia Sherlocka to są najlepszą decyzją, tak psychicznie biorąc pod uwagę. Więc raczej usunę Johna z życia Sherlocka, ale no. To nie jest łatwe. Nie wiem. O Jezu. Ale to na pewno nie była ta druga strona. Bo mogę jeszcze zrobić... Tonęła. Morderstwo z premedytacją. On zabił moją matkę, aby zakończyć jej cierpienie i uratować moje życie. Minecraft ukrywał prawdę, aby mnie chronić i mieć rację, oskarżając to na nieprawidłowe praktyki lekarstwa. Oton zabił moją matkę, gdy próbował mnie ratować. Oton... Ale myślę, że to nie będzie prawda. Po prostu zjawił się tam. I o to w tym wszystkim chodzi. Że prawda jest trochę bolesna. O! Nie wiem, jaką decyzję podjąć. To jest trudne. To jest zbyt trudne. Ale to jest prawda. Wybacz, John. Sherlock, can you hear me? Come on, wake up. Get off me. Sherry, You knew, and more than that, you hid it from me. you couldn't bear the truth, Sherlock, so I shouldered it for you. I took your pain, your horror. You. It was your idea. The sedative, that was you. She was hurting us. Sherry, I couldn't bear to see you suffer. So you killed my mother. My worst impulses, my darkest thoughts, they're you. You were a lie, John, a fiction, a crutch. No,
I was a friend. Sherlock, please. Sherlock, What? are you okay? I don't know. I told you not to come, Sherlock. Where is he? Who? Your friend, John. He's beside you. Was all this worth it? Is he worth it? Why is he here? I think, in his own way, he was trying to protect me. A truth I couldn't bear. But now I must face it. Whoa, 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 Sherry. What are you doing? There is only one way through. Through what? What do you mean? My entire life, my work, my mind, has been compromised by a malignant force, by a perversion of rationality. By you, John. You're a tumor. You're a poison. Sherlock. And like a tumor, you must be excised for the health of the patient. No. No, this is Oh, the Boże. lie, Sherry. I protected you. I am your friend, your brother. You know me. You know me. I was always there for you. When your mother lashed out, I took the hit. When you were alone, I held you. She was sick. She needed to calm down. I helped her. You killed her. No. Yes. No. But it was not meant. Please. Please. I'm scared. I know. Ała. Are you all right? I think, on the balance of things, no. That is good news. To be unaffected by today's events would place you in a different pathology entirely. Your time on Cordona is over, Sherlock. Tomorrow we shall board a vessel back to London, and all this, it stays here. He's gone, Mycroft. I needed to take control. He would help me, but it was a lie but he's gone. I knew he was wrong. Do you see? I am free. I just had to act. Yes. In that respect, you are your mother's son. To było ciężkie. To zakończenie było ciężkie. I nadal nie jestem pewna, czy powinnam podjąć taką decyzję. Why are you here? Closure, I suppose. And to help a friend. You and I are not friends. In a race between the thawing of the ice caps and our friendship, I would buy a boat. Ha! Is that right? I can see it now. I know what you did. What did I do? You needled me. From the moment we met, you were searching for weakness. You pushed me to pursue the truth about my mother. You questioned everything I did, everything I believed, to break me. To blur truth and fiction, reality, morality. A saboteur in silk.
Was it vengeance, Werner? Or do you prefer Klaus? Excuse me? You are Klaus Richter, Otto's younger brother. Do you hold me responsible for his end? Ha! There was no love lost between me and my brother. I am sure you can relate. Otto was merely the gravity that pulled me into your orbit. Or you into mine. Once I met you, I could not keep away. Why? What reason do you have for all this? To help you. You're lying. To show you that you were wrong. More lies. I know you now, Werner. Try again. To see what had happened. Or is that yet another untruth? Does it matter? Take your pick. Who cares? You're my masterpiece. I turned Sisyphus into Ozymandias. You could not see the futility of your quest until I helped you to let go of the rock. And now, nothing beside remains. I remain. Despite you and to spite you. It is a matter of will. Ja tak naprawdę w ostatniej sprawie mogłam go zabić. Or shall you decay? Oh, on that note, I brought you something. I want nothing more from you. When one wants for nothing, Sherlock, the best thing to get them is something personal. So, here you are. Now, please excuse me, but the gallery calls. I'm already conceiving my next project. Intrygujący człowiek. You really are beautiful. Zdecydowanie jest Sherlock. Narysował go jako szaleńca. I trochę w tym racji jest. A ja się zdecydowałam go od tego odciąć. Right. I returned to London and enrolled at Cambridge University. Their professors leave something to be desired, or perhaps I simply lack the interest in all but a few lectures. I prefer to spend my time at the local hospital pursuing things of practical use. Medical research, chemical tests and the like. Empirical truths. I try not to think about you. I try not to think about anyone unless it is in the course of an investigation. I've started to help people with their menial mysteries. It keeps the mind occupied. I cannot risk otherwise. I'm not like her. I'm not like you. I am all right. I found it! I found it! And what is that? How far, bruises may be produced after death. How are you? You have been in Afghanistan, I perceive. How on earth did you know that? Never mind. The question now is about bruising. No doubt you see the significance of this discovery of mine. It is interesting, no doubt, but practically... Why, it is the most practical medico-legal discovery for years. Had we these data sooner, hundreds of men would have paid the penalty for their crimes. Cases oft hinge upon how a man died. Now, we can know which wounds he suffered alive, which occurred post-mortem, and what instrument was responsible. And ergo, one will soon be able to calculate with utmost precision when and where death occurred, sparing the innocent and damning the guilty. Well, then you are to be congratulated. Indeed. But you came here on business. Correct again. I am looking for someone with whom to take diggings, and heard you were complaining that you could get no one to go halves with you. I have my eye on a suite in Baker Street, which would suit us down to the ground. You don't mind the smell of strong tobacco, I hope? I smoke ships myself. That's good enough. I get in the dumps at times, and don't open my mouth for days on end. Just let me alone, and I'll soon be right. What have you to confess now?
It's best for two fellows to know what bruises each other carries before they begin to live together. My last companion and I... Well, I object to rows because my nerves are shaken, and I get up at all sorts of ungodly hours, and I am extremely lazy. I have another set of vices when I'm well, but those are the principal ones at present. Do you include violin playing in your category for rouse? It depends on the player. A well-played violin is a treat for the gods. A badly played one... Oh, no, that's all right. I think we may consider the thing as settled. Oh, forgive my manners. My attention wavers. Sherlock Holmes. Dr. John Watson. John. John. W pewien sposób to była najlepsza decyzja, jaką można podjąć. I skończyłam. To było mocne zakończenie. Jestem ciekawa innych zakończeń i czy można tą historię zakończyć inaczej. Jestem ciekawa, co wpłynie wam, czy wszystkie moje decyzje były moralne? Nie, bo podjęłam jedną decyzję, której nie chciałam podjąć. Ale koniec końców mogę zrozumieć wszystkie sytuacje, które się tu działy. I w pewien sposób to, jak to działo się. Jest to smutna historia. Strasznie smutna. I piękna w pewien sposób. I myślę, że tak będę patrzeć na całokształt głównej fabuły. Mam mnóstwo misji pobocznych, które sprawiały, że gra jest dużo dłuższa, a żeby wymaksować, trzeba podejmować odpowiednie decyzje, czym raczej się zajmę później. Same wykupienie wszystkich mebli czy ciuchów raczej nie jest zbyt ważne. I wróciliśmy do Londynu. Jestem bardzo ciekawa, co będzie dalej. I czy rzeczywiście będzie dalej kontynuowany Sherlock Holmes w taki sposób. Bo jeżeli tak, to jestem bardzo za. Według mnie to jedna z najprawdziwszych decyzji, jaką Sherlock powinien podjąć w takim momencie. Dość młoda osoba odkrywa prawdę, dowiaduje się, że matka prawdopodobnie zginęła z jego powodu, ale głównie z powodu jego umysłu i jak tworzył swojego przyjaciela Johna. I mamy Watsona. Na koniec poznaję, który też miał na imię John, o czym zapomniałam. Ale ta scena, której siadę, to czymś mi się kojarzy. Wydaje mi się, że już tą scenę gdzieś widziałam, ale za to ręki nie oddam. Graficznie jest ta gra piękna, świat jest olbrzymi. Strzelanie jest upierdliwe, ale w pewien sposób da się go nauczyć. Ale łatwiej jest kogoś zabić niż kogoś uwięzić, ale no i tak był achievement za 15 zabitych osób, a ja nie zabijam aż tylu, chyba zabijam z 3 albo 4 osoby, góra 5. Przez całą grę, więc raczej miałam duży problem z kostiumami, jak się ubierać i przez to jednej rzeczy nie zrobiłam. Ale koniec końców wydaje mi się, że jeszcze nas czeka kilka rzeczy do zrobienia w tej grze, bo chciałabym ją wymaksować, ale to sobie chyba zrobię na off-streamie. Większość rzeczy, chyba że zmieni jakieś powodu zdanie i wyjdą jeszcze DLC-ki. Bo on na razie jest jeden, nie wiem czy on raczej jest po przejściu po tym, ale raczej będziemy sobie go robić, jeżeli się uda. Sam Sherlock Holmes jest tak fajnie stworzony, że wow. Minecraft jest też ciekawą postacią, której na razie nie doświadczyliśmy za dużo, bardziej działającą w tle i chcącą za wszelką siłę sprowadzić brata do Londynu, do domu. To Sherlock nie chce i jest jeszcze pewna osoba, która jest Klausem, która jest naszym przyjacielem, który robi wszystko, żebyśmy odkryli prawdę. I prawda jest boląca, ale według mnie to jest najbardziej logiczna prawda, bo leki nie działały poprawnie i możliwe, że mieli zaprzestać ich dawanie, a on podał i ona się otruła, a próbowała zabić swojego syna przez przypadek i w efekcie tak do wszystkiego doszło. Wątpię, że się utopiła, bo to tak nie wyglądało z tej perspektywy, więc prawdopodobnie tak było. To jest przykre i piękne.
Nie wiem, czy dokonując drugiego wyboru w tej sprawie, czy nasz przyjaciel by został, raczej to by nie miało trochę sensu. Nie chcieliśmy mieć 2 Johnów tam cały czas. Mam nadzieję, że powstanie Sherlock Holmes Chaptr 2 to było dość ciekawe, ale jeśli nie, to zobaczymy się. Może wyjdzie inny Sherlock. Dla mnie gra i tak przedstawiała piękną fabułę i zakończenie mnie zamurowało od ziemi. Nadal trochę w to nie wierzę i było to dość smutne. Czytaj grę, kontynuuj. Czytaj grę. Różnych etapów. Ale nie kliknę kontynuuj, co się wydarzy? Możliwe, że będziemy tuż przed podjęciem tu decyzji. Więc jeśli tak, możemy sobie zobaczyć drugie zakończenie, chociaż nie wiem, czy już czymś by się różniło. Jeśli by to ja zabiłem swoją matkę. Sherlock. Can you hear me? Come on, wake up. Samo zakończenie mi bardzo zaskoczyło. Zobaczymy sobie teraz drugą wersję. Get off me. Sherry. You knew, and more than that, you hid it from me. You couldn't bear the truth, Sherlock, so I shouldered it for you. I took your pain, your horror. I killed my own mother, John. It is unforgivable. It was an accident, Sherlock. She was mad, abusive. You were a child, simply trying to help. How could she? You were a lie, John. A fiction. A crutch. No, I was a friend. Sherlock. Ja mam wrażenie, że nieważne co się stanie. Sherlock? What? Are you okay? I don't know. I told you not to come, Sherlock. Where is he? Who? Your friend, John. He's beside you. Was all this worth it? Is he worth it? Why is he here? I think, in his own way, he was trying to protect me. A truth I couldn't bear. But now I must face it. There is only one thing to be done. Czyli ta decyzja się w tym różniła. Expect adherence to the... Nie wiedziałam. Why can none of you see it? The truth is the truth. A murder is a murder. Tell me, John, why? Because you're breaking my heart. I know. You've decided. I know. I just wish you hadn't. I'm sorry, John. All these years we spent together, all the time I took for granted. You'll always be a part of me. No, Sherry. That's the point. I don't think I will. To było chyba smutniejsze nawet. Ta rozmowa będzie wyglądać tak samo, a pewnie jakbyśmy podjęli, że to jego brat jednak był winny. Ale ja nawet nie będę sprawdzać tego zakończenia.
Bo to nie ma sensu. You really are beautiful. I was prepared to take responsibility for my actions, but again my brother conspired against me. A little diplomatic pressure and the trial was dismissed. Instead, I was exiled from Cordona. Ale tą scenę... I found it! I found it! I found it! And Tylko ta różnica, że on został tu wygnany, a nie ten... Bo sam się przyznał do sprawy, że to on, a nie... Interesujące są te zakończenia. Ale to na pewno już koniec. Więc ja dziękuję wszystkim za obecność. To by było na tyle. Cześć i czołem!